Haimena je tingchu mai zai haimena je kelum, nemai keramkeu zi 30 tingkum kum 2024, hegî mai tingchu gu kedeirei ngka, I ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election gu pakenabe set voting keramkeu zi 26 mai ge bambe ge chige EVM tewka'nsia benai a VVPAT tewka'nsiabe ngka seudau kakdai de lei ze sa lei. Zai chige EVM tewka'nsia benai VVPAT tewka'nsiabe ngka keramkeu zi 26 mai ge seudau daibe ziegene Manipur State ge polling station seruk kezane vote ze tuchu dai gu lei ze sa lei. Zai chige vote tuchu dai rabe ze nemai keramkeu zi 30 mai ge polling station seruk ge ze voting ze bam dai gu lei ze kacheu de lei. Manipur State ge peting ketiep gene hezat kena ngki menai Kukime tat tibe tingkum kum 2023 kepeikeu zi 3 gene keleu chu ze chuna re kachangbe du kakeleube ze saukeu mak ze tingnai mipui kepat ze pebâm kecham kechambe ge kakeleube ze pa ndu ze lamui re lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah gu ndamai ge social media ge fake video viral tew rua bambe zai BJP partyme ne Indiaram kedei gu reservation du ze tew ngga gu lei ze farzi video zai fake video viral tew rua bambe lam ge Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne tweet tew gai ze, chunane chibe farzi video kateleube peu du ze Assam Policeme ne nîm lu de lei ze sa lei. Zai chibe farzi fake video kateleube peu zi zene Ritom Singh lei ze kacheu de lei. Zai chunane Indiaram kedei Assam State gu policeme ne nîm de lei ze sa lei. Lok Sabha election gu pakechumbe set voting pa kakdaibe kepeikeu zi 7 mai dezaine bam ra pa hanggene Assam State ge Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne du nzimai ge rally tew gai de lei ze sa lei Guwahati ge. Kedeirei ge kelak ilangbe peu Elon Musk tat tibe keramkeu zi 21 mai dezaine Indiaram kedei tebei tewwang lu ze Prime Minister PM Narendra Modi du hedau gu lei bambe ze pa Indiaram kedei tebei tewwang rabe ze cancel di de lei. Zai pa ne pe gu Twitter ge tweet tew gai ze Indiaram kedei tebei tewwang ra hangge nchuak kesang dibe ziegene wang lak ta de lei acheu za kane leuse du chunage pa Indiaram kedei tebei tewwang mak ze bam leuse du pe kuâ kie mak zai kuai kuai ne China kedeime tebei tew tat de lei ze sa lei. Zai chuna pa ne Indiaram kedeime tebei tewwang ra ge sa lu ze wang mak ze China kedeime tatbeibe ziegene mâ kau ngga Indiaram kedei ge pening makbe bam mei nung ne mâ ngga nchâ makbe bam mei kacheube ze social media ge chunage viral kesang ze lamui lei ze sa lei. Dublin Universityme ne study tew gaibe gene chipat ze health nutrition helam ge reels video pi makbe yi lei ze kacheu de lei. Chibe reels video ge ze 98% zane peruangki gabe mâ du petâu nggabe zai fake nia lei ze kacheu de lei. Zai chigumbe pibe mi hang du sia ku lei ze sa lei. Aam Aadmi Party gu naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene penui ne campaign song zai campaign hanggene heleu tew gaibe du ze Election Commission of Indiame bau ne chibe heleu du ze teita tew ta ra zai heleu ze helei ra hangge lang gai de lei ze sa lei. Pelam zane Election Commissionme ne sa ze chibe heleu ge ze CM chunage Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal kebangki ge bambe lam ge du heleu ze penui lungsiabe tak ramme ze du tew gai lei ze sa lei. Chibe ziegene Election Commission of Indiame bau ne Aam Aadmi Party gu heleu du ze kaita ra zai teita tew ta ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Mahadev Satta apps gu scam lam gene abhineta zai actor Sahil Khan kacheube peu du ze policeme ne nîm de lei ze sa lei. Zai pechu nnum ka'nsiabe zane kachak rangkâng crore 15,000 sone du kiebe scam gu connection ze petai ge bam ra hangge nnum gai lei ze cheu zai Mumbai SITme ne du pechu chibe lam ge scam zai pa ze du siabe mina hangkat de lei ze cheu zai pechu ze Chhattisgarh State Jagdalpur gene nîm de lei ze sa lei. Zai policeme gu remand ge Sahil Khan kacheube peu actor ze hezie kechum ne bam gu lei ze kacheu de lei. United Nationme ne report tew gaibe gene chipat ze kedeireige chunage ziemmename ramme tew ra sak ra ngga ze kekieme hereu ze lamui lei ze sa lei. Zai chige mpeumi makbe mpuimi benai a henapoine hereube kekantew lei ze kacheu de lei. Zai aibe chunage kedeireige tew ra sak ra ga ze hereube gu reason dilang zai pelam dilangbe zane chunage kedeireige kahereibe ngka ramme chunage Iran kedei benai Israel zai Hamas zai chirumak ze Russia kedei benai Ukraine kedeime aibe country kedi kedibe ramme kakge ze hereitew ze bambe ziegene tew ra sak rabe lam ge hereubibe ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze natural calamity ziegene lei ze sa lei. Share bazar ge tingkum kum kat gene crore 4 sone du kieme ne invest tew gai de lei ze sa lei Indiaram kedei ge. Zai chige Bihar state chang Bihar state gene 32% sone du kieme ne invest tew gai zai Madhya Pradesh benai Maharashtra gene du mina kekieme ne invest tew gai de lei ze sa lei. Zai Maharashtra state ge tingkum kum kat lungki ge share bazar ge invest tew gaime mina lakh 62 sone du kieme ne invest ze tew gai de lei ze kacheu lei. Uttar Pradesh state Unnao kacheube bam ge truck accident tewbe gene mina hang tesetme penui keringbe ze ga gai zai mina hangna kahezam de lei ze sa lei. Zai Jammu and Kashmir Sonmarg ge kacheube bam ge du touristme du pung lu ze gari patbe gene singeuki ge gari accident tew gaibe gene mina hang medaime chige du penui keringbe ze ga gai zai mina hangchumme ze nripat gai de lei ze cheu zai chuna ria kachangbe du mina hangna du zane peu lak ze chige rescue tew ze lamui re lei ze sa lei. Bihar Gopalganj kacheube bam ge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu vote to ra ge nsi tinggeu ra hanggene Indiaram kedei gu sipaime Bihar state Gopalganj tatbe gene bus kena kat-kat ze gi hedaube gene Indiaram kedei gu sipaime mina hangchumme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu zai mina hang 32 sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Zai chige kakeleube zai bus accident tewbe zane bus kena kat-kat ze gi de lei ze kacheu lei. Gujarat state Porbandar kacheube bam gene drugs kg 80 nim de lei ze cheu zai chirumak ze chibe drugs kg 80 chu ze zuagai dezaine crore 600 sone du ki ze ngau ra ku lei ze sa lei. Kane leuse du policeme ne nim da zai chirumak ze drugs run mak ze chigene Pakistan kedeime mina hang 14me du du nim kam pam de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai hegi gu Zeme mangka ge anui haimena chira hangge kanangbe pa kakedaibe keramkeu zi kat gene ngkau kau hingdi ge kahelei mei ngkau kau hingdi kachibe kai gai meibe lapna ne information i kakesangbe kai gai ndi lei. Chige ningnui pi gai dezaine ration card lam ge, zai bank ge credit card, debit card lam ge, zai loan lu ra hangge, zai health insurance lam ge, zai Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne ngkau kau mpuimi menai mpeumi melam ge samram gai mei, zai Delhi High Courtme ne du ngkau kau mpuimi menai mpeumi melam ge samram gai mei, zai Election Commissionme ne ngkau kau hingdi kai gai mei kacheube ze anui haimena chira petau dibe kai gai ndi lei. Ningnui tat lu ze check tew dau dui de lei. Namai keramkeu nalangbe mai zi 30 tingkum kum 2024 hegi mai tingchu gu i Ahuingkumme ne Zeme mangka paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Haimena ze kelum de lei.